Yián bade ar rasta nái tuáñtte. Militari gole de yián bade ar rasta nái. Faille golo en hoiddé. Rasta yián sóna hoddúrot. Ar honó rasta nái. Yá tuáñrare racen bon gorí der, Borma sorkare militari no goríle racen bon gorí diyum. Aró eçe keppo okkol hodún asé, híine de asé añárare héng gorer, reng gorer, reng gorer, reng gorer, reng hoiyóre report der. Media okkolor mazé añárare racen bon gorí dibo hoór, UN or oinno mikkáttu de asé hána fina goler de híin no dibo buli hoór. En hoór. Chance faiyó de, yíanor mazé tuáñra zodi 50,000, 1 lak militari golo goi, hédun maincé, héto lak maincé, 1 lak, 2 lak, 3 lak manúic no moille, tuáñra azad keéngorí óiba, dec keéngorí faiba, training ola keéngorí óiba, Bangal azad goijjé de yían tuáñra keéngorí zainnó né? Bangalor maincóre, Bangalor maincóre Foccím Pakistanot militarit no loito. Honó hamot no loito, Fub Pakistanor maincóre. Fub Pakistan mani Bangladec. Ar hítarare hone kiyé de asé, hon ítarar decor mazé, Bangladecor mazé uggúa doñr sai biris uddá no bana. Gáñth faraito de, Kornofuli biris tiris hoódde, halu gáñth talu gáñth hoódde, haluye gáñth baito de, gáñth hoódde, e halur gáñth tat hín beggín gáñth baito de. Gari okulor gín ekulot aito, ekulor gín ekulot aito. Uggúa biris rut rasta uddá no bana. Zibá niki ikká tenna uruzu aiccé, íba to Arkan rut, íba etular rut no, Briticor zobanar rut. Íba Arkan rut, Bormaye banail de Arkanot zaibolla Arkan yián, yián zagó Arkan. Ei Satgalot ikká yián zagó Arkan. Ehón Bangladecot ekkulo farai giyói, giyói, furai giyói, tai giyói diri. Híinore to Arkan rut en hoódde, íba Arkan rut. Bangale, Foccím Pakistane eçe kessú no bana. Yíayo, tuáñrattú ekkán ciz, yián beci zorurot de. Dec yíanor mazé táibolla. Bangale zen 32 lak manúic moijjé en hoódde, Bangalor mazé agona hodún moijjé honó hísab nei, ín antas goródde. 32 lak manúic moijjé en hone kiyé nelai diyé, híte yián solodde. Hodún moijjé honó hísab nai. Toi lak, 2 lak, 3 lak, 4 lak manúic ó zodi no more en hoilé dec azad óibo né? Ar 2-4 lak manúic zodi training ola no óile dec azad óibo né? Thaim ó, boum ó, bou cók, bou, bekkún gujja gujja ódde añárar manúic foóñsa foribó, toi ere na dec. Agor maincóttu ahol yián aiccé. Yar manúic beci sotorot. Social mediar zobana de tálla. Zete buddí gorí farer, buddí zaner. Toi edún manúic mori baade azad óiye de dec yíanot aijjó manúic azad no ówa dec azad óiye de. Tuáñra en tokkor goríyore éilla ekkán ciz fai zaiba goi né. Ze kisimor Mog ókkole bolbola óiye, Mog ókkolor bolbola gorér, hítara ata hañsar Mog beggín eçe loi giyói. Kainsuka mainsuka hoódde ín safety hoçé Bangladecor Bandorbonor mazé. Ítarar loi meeting goijjé hoódde ya, nani kiram hoódde, Rezawadi, Raziwadi, Tunki, oda asé Nisalui, iín loire, aró da asé añárar ikká uggwá, añárar Fattirkillar uggwá bura cóitan asé uwá. Bura cóitan. Ó, da asé, Fitama Foinnari, hoilé te nam dhoillo bor nafakor nam dhoriyóre hono faida nai. Eto beci gom ciz óito nam dhora foitto de, bura cóitan enko. Ar sut accíl deri, Pakistanotte bazu silaibolla gil goi de eçe. Yá héçe ikká táke, cóitan beggún, cóitanor gujja uddá óite. Cóitanor gujja uddá óite. Fattirkillar maincór bútore héto bakko sukku manúic beci homa. Héto Mog loi appo di diyóre, Mogor uzu fiddi. Mogor uzu añára eçe boiyó de híinore, ki hoó hoibá né, tuáñra taib laibo de, hétolla no hoi deri, fúnnan do na, yó mazé en hoó de uwá. Boiyó na en hoó de yián mani, yó mazé fúnnan do na en hoó de. Hale ke yián hotá sóiyi, fúnte gondola deri. Toi yá yó de asé, ite fúnnan uikké firai dóinna Mogor uzu. Bura cóitan. Títe, híte, aijja 8-10 bosór, 15 bosór fán, zeéñtte social media zobana aiccé, yá lota Mog loi fakkai, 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 tali nali iín gorédde bazi. Endilla bura, Fattirkillar tó aiccé de eçe manúic.